Gari tlang thangkha, gari o 16,000 rang cash tongo bag o. Hwnkhe tei ani Bible rok tongo, bank passbook tinta tongo. Khwnai mankha na norok, chwng bo bai bo kok salaikha je Sumon Reang hinwi sajagwi tongnai, ba je o bwrwino kharwi tlango hinwi sajaknai. Bo bai bo chwng mobile bai joto clearly kok salaikha, norok la jora video naiwi ba bujiwi akoi thangwi mano. Ba norok tak je atak matak khe video nai tongnai rok. Norok oro bujiya wngwi tongkha hwnkhe morokni je link rijak tongo first ni hoite bo bahai khe kok erwi phai. Orono hoite naiwi norok bujiwi mano. Tak norok oro o atak matak je video naiwi ba je first part, second part naiwi phainai rok. Oro o norok thangwi akoi naiwi takmo video o phai mano. Je nini channel tei kaisa video nukha. Tei bwrwi rohorwi nugo ang bo. Ya. Omo je o tabuk, tamo hwnai o tamo sina bini mung o chwlani bumung. Bo bini bai sao ta. Madhumita khorok naka, saimano abo Madhumita se. Kharwi thangkha nwng bai je tabuk bini mwnaini bihik hinwi bo ano sa rw ta, hwnkhe tei je problem sakha ta background ni bini, omorok sawi akogwi bo social media o upload khainani sao, amoni bagwi se je borok samani oro kino dai ri ta, hwnkhe tabuk nwng bai bo contact khainani tongo ang, je nini khuktwi bo khwnanani bagwi ta. To kaham kok mwnai ta kwrwng kha ba ang bo description o habwi khe nini number mano. Omo kubui da na sengra da je nwng o kharma rok, omorok swngna bagwi ang bo. Tamni hwnkhe jotoni yang personal thangwi video swlam khe bo wngya bwla, he diba? Jotoni khuktwi ma khwnanai. Actually, mwnai nwng bo wansugwi babiwi kisa video rok post khai khe chakhamu tang khe abo kubui ya no. Eko ta bui nuk thangbai kha ani relative borok rok bo jotono phone khai swngo. Phone rok khai se ma toni khe. Patima ang to GB hospital o se Friday o bujakmani do. Do nwng je kubui aro Mohanpur ni. Mohanpur ni hoite refer khai horjak GB hospital ni hoite. Eko, tini Monday o discharge wngkha. Tamoni treatment khaijakmani report rok wngkhorok maya kho ta. To miya nahaka baksa, so swkango khe ang twrwk twrwk thangwi, advocate bai kisa malaya khwnwi FIR khai rikha. Ani gari ni bepar twi. Bujakmani ta. Tei naidi, mwnai abo tabuk nono ang swrai swrai khaiya nang. Abo borok kharwi thangkha, tamo khe actually a bwrwi bai ang sibo siniya. Hwnkhe ta je a kok sanai Madhumita song rok, aborok wngkha jotono sini. Borok je mung samani a mung bo soiya, ani mung, emne nickname se amo Sumon, ani mung Gobindo Reang si do. Hai, sa himsa mano, kwbangma no comment rok nukha ang, bakpar se hai se. Ang kubuni bwrwi twi bwsa manwi tam rok kwbangma no nini koro mel rok nukha. Amo je borok sabo do, tei hinwi sadi hinwi ba amoni bagwi se ma sao. Chwngba tamo je borok sao, oro khe ma satha borokni hoite chwngba je bongni wngkha rimani. Borok thani ani contact number rok phano sanwi kisa ang bai aphuru kwrwng kha hwnkhe saima kha. Ang nono miyani simi nini contact number kwbangma biyang borok oro rok thang tong ya. Kwbangma nutukha. Sanma khe ani bondhu bayap rok bo tong bwle no hai wngkha. Channel ba. Nwng bo bai kok da saka o Secret Life Diary channel bai khe. Bo call khaikha ano, mwnai bo Debrata ano call khaikha. Bo ang bai kaham sini bo. Hwnkhe tabuk je mo o jat kharma hwnkhe omo chalak da na kubui da? Je kok sajak tongma ta, o bini chwlani bini bai tongma hai khe sai tongo. Abo hwnkhe fake se mwnai, abo fake. Kharya bwrwi bini para tongo, ba bujak tokjak kirijagwi daily se humki dumki wng tongwi hwnkhe. Abo je borok tabuk je emotional khe kok sai tongmani abswk wngkha normal ya mwnai. Abswk normal ya. Abswk normal ya ta je borok ang tabuk je kok sai tongmani tini bo kaisa nukha video nini channel bisingtwi no. Kaisa kok hwnkhe abo tam sanai borok ano, borokno tongna thangkha ani kok khna do mwnai. Tongna lama malai kisa tongni gari jara tono. Kaki bo. Sakiya tongni gari hwnkhe tong. Ano tongni yan masa kwlaijak bike accident wngwi. Rita borok bwrwi khoroktham tongo. To bwrwi no no wngkha no no puno no no swkang malai malai makhai. Wngkha ang tabuk se mano. Tabuk mano bolte miya sai mankha ta bini mung atwi. Tei Aswk tondi ano tondi kha, tondi borok rang 500 riyo kha ano. Phone bai thangdi, eko bahai gari rok kama magana khe wngna ba, hwnkhe nangya nangya hinwi samani. Hwnkhe borok tamo khaikha, borok no ongkhorwi kabwi phaikha, hwnkhe no ang just 50 theke 300 meter wngmano do, bong nok bai ta ang je kutulwi phaimani. Sujora hwnkhe no buphang rok berai tongdi lekha ta para borok. Puila ono aro thang borok no borok khoroknwi borok borok no tam khaina hai abo hai khe swngkha kintu sinima borok no masa to. Masa no khe siniya. Abo khoroksa ani kumui ni bini bwta no kwlaio. Hai mwtwi mwtwi se borok tongna hai mani hwnkhe oro tei tei tongo oro tam hwnwi sai. Ta phai hwnkhe ang to a problem rok no to ang saimanya bwle hinwi sakha ta. No walai suklai wnglai tongo. Tai hinwi bongno tei khe tei hai ba. No problem tongma to ang bo saimanya khe tundi gari hwnkhe tundi khaikha. Eba. Hai ang khe borok tong gari. Oro bwthak, bwthak de hinwi bwthak rikha a param borok rok ta kwbangma se. Gari rok. Hwnkhe tam ba bwtwi kunu problem de tong hinwi ang swngkha bongno. Je nwng bujak nai problem tong. De ang bujakma jaga ta. O bujakma khe biyang o bujak ta, mane o Punam ni para o da na yang wngkha digi Hejamara tam Sonibar bazar ni digi. Sonibar bazar ya mane amo wngkha no o Mwsandui khor. Oh. Mwsandui khoro bujago. Ba ko sa khe. Hwnkhe Mwsandui khoro bujago bolte tabuk abo Dosbaria twi thangwi ta mwnai. O je mela rok wngma twi thango. Ano kwbangma no swngno nwng khe tai hino thangbai yango. Ayang o ani sinijak borok bo tongo. Chini paran borok se aro kaijak thanai tin char jona tongo khe ba. Khoroksa da Rakesh hinwi tongo. Nogo bo ang khe oino thango. Hwnkhe aphuru bo abono salsa swkang bo ang bai communication wngjano bo phone bai kwrwngjakno. Tamhinai kusumai rok khe tlang thangbai de, wngkha buai hinwi ano berai tei aphuru malaya bo balukha. Waisa je wngkha industry side o waisa malaima. Oh, Punam ni nogo ta. Hwnkhe borok da a tamo khaikha, kasugwi aphani tonwi rikha, 6:30, 7ta rok time ni simi, prai 10ta, 11ta bajikha do. Ano atwi khe ton rikha, hwnkhe gari to ang lock bo khaijakya. Lock khaiya, normal, normal no uansuk tongta sabla aswk wngkha, hinwi uansuk tongba. Tei lock lock khaiya no ton rikha ang. Ang puila khe buphang rok norgra kha ang. Buphang rok nor mane borok buphang norya. Je buphang nornai bini yak tonai hinwi sao. Tai hinma kho ang mwnwi mwnwi kok sai tongkha. Abo hai khe ta kolai kha hwnkhe kok salaio phailai ano baksa ani bwkha tongo, baksa ayang bwkha tongo, atwi wnglai tongkha hwnkhe bwrwini nogo twi di, twi di, o chwlano bwrwini nogo twi, twi di hinlai. Khai twi tongkha ulo ayang, bwrwini bwsai songrokno bwrwi se bwsai bo swkang bareno sai kwlangjak aro jekunu borok phaikha hwnkhe romwi narwk di hinwi sai kwlangjak tongkha. Abo eko tere tere wngkha tei wngkha tei ang bo kisa khana baikha. Hai miya khai ang thangwi miyani salsa swkang khe ang thangwi thanao FIR khai rikha. Oh. Gari ni bagwi kha. Hwnkhe nwng tak ano buya konwi. Nwng o bujakma rok sak dukhu manjak rok to tongo, amrok proof rok tongo chwng kha. Ang bujak phuru ba boro ani thani video tongo, bong thani to video tongo, ani thani to video kwrwi. Nini sak rok dukhu mama rok ta, kunu mungsa se. Sak dukhu mama rok khe to tongo, ang photo koi ekta tikhlai na haka, ang hingke test rok khaina nangkha hingke ba. O nwng je medical o phunukma khe tei sa ta, amkhe nini tei proof tongkha, nwng je medical o thangwi tabuk nini sori naijakma rok otro phunukma. Medical jotono tongo, ani medical jotono tongo. Joto proof no phunuk ri ta. Mane wngya, sing khai ba. Wngya no hwnwi tabuk ma khe sai tongkha borok. Tei borok ano tei khe bui aphunwi ani pocket ni gari chabi rok soklai twlangkha, abo ang sai margo. Khai tamhinai gate ni phataro tongmani, ang gate ni phatarni sopre twlangwi a bwrwi nogo dai ri kha ano. Bwdwi ang lengjak ta. Borok puila o tam bai bwkha saimaya rod rok bai tam roi rikha na, ani mokol Murkuro jotono kar bai phati thambai kha, bokhorok o atura wng rikha, bokhorok pura lephu lephu wng thambai kha, thwiya dagi mane, o saimaliya. Hai je, ang kok khe thangkha borok, wansugwi maya bongma aphi khaiya na aphi wngna hinwi ta borok sa, abono khe kunu khaiya. Ang kok simi salaina se, salaina se sa. Bwrwi no to buphano bupha, bumano bupha, aphuru khe ano buya kho, bwrwi rok bai kho, nalai tongphuru ang yang ani gari bupha tubula. Hai khe, bolai ma rok khna kha. Bwrwino bupha, bumano bupha ta na? Bumano bukha, bwrwino bukha, pura bwrwino bo atura rw bumano nukha. Hai phano twi wngkha bo, bong sori rok to bwtwi doctor naijakha, naijakya saimanya kho. Cheraini to, ha? Photo rohorkha bwrwi, ano, oro je Ponom ta, bujakmani. Ta da khorin samo. O, tabuk sai hai kha, hwnkhe o Madhumita je bwrwi kok sai tongnai nwng bai je channel kaisa wng tongnai. Oborok a dino toro tong kwrwi saimanya ang to nugo nukya, bono nukya tei kubuni borok nugo. Tini masa ang o Madhumita, tei masa bini koi Sormila, omorok bai se swngo ba, omorok se, omo khai waisa waisa rok ta. Para le bisi chalaiya bwla agi to. Kong kho Agartala o kunu samung rok tei phan tongo. Agi to para o besi ba tongjago bwla. Hwnkhe nwng takhai mane khai borok eng para o da na yango? Ang to yang kono Agartala o namnai. Agartala o bolte. Sak naijakha, naijakma pore treatment, CT scan rok, X-ray rok borok khaijakha. Normal wngkha khe CBT le rwi, Hospital o kwta? Hospital ni discharge wngkha mwnai. Oh. Bo omo. Hwnkhe borok kharwi thangkha, ang koi thangkha. Hwnkhe kharwi thangkhe ba dara tongo, ani mama tongo, ano mwrwgwi tongo, a bwrwi ba ang logi tongkha, bwrwi boro tongna kha. Oh. Ta. Nani kunu mote ongko phan se thaiya aro. Kok se phaiya. Lama da aro ekmatro ari bok saya kore ang to hospital sobai maro to saina maliya. Ba ila ta bo ko ani bisiya to le ang bisiya to ano. Bro, engko bro, sana kok rin nai. Oh. Jotono photo abo tabuk. Je tongma. Hingke o bwrwini bwta bai bo kisa kok ma salaikha. Kisa number sabo rikha khe. Swngjakliya, hingke ang o no gothona wnglaimani o bwrwini bwta se ang wngkha. O Ponomni. Ang kunu chaya khaima kwrwi, Ponomni bwta, wai tabano tong. Tamo salaikha ang bwkha. Abo bo bini je samani, hai obo hai, ako salai pailainani. Ang hamya phai kisa nungbo sori rok hamkha hwnkhe salai ako nai. Ang mwtwi ako singha hai doubt wnglai tongna ba. Khai khai salai pailaino sao. To salaina bo ayang to salaina moto ya abo lama bo sipa jaga habwi thangna bo. A jaga o kunu phone network bo maya kunu maya. Salai khe salai. Aro borok rok. Khe buthar khinai tam khainai abo hai khe mangse domki riho tongo. Abo to borok mungsono butharnai bo aswk kwlaiya, borok mungsono buthar mankhe bono butharnai bo tongnai. Ani kok hwnkhe ani gari no tangwi bok yak rikha ba, ba tangwi twlang thangkha ba jagani kutul riwi. Ani gari to ang se oro hwnkhe borok tam saka ang se bo gari guru khibi khar thango. Ani gari already khe kwrwi ang aro ni hor 11ta 1ta rok baji khna. 1ta de, 1ta de wngkha abo kisa confuse ang tei miya. Ang hospital sok bai phuru se 1ta rok wngkha. Ni gari twlang thangkha, ati khe? Gari twlang thangkha, gari o 16,000 rang cash tongo bag o. Hwnkhe tei ani Bible rok tongo, bank passbook tinta tongo. Hwnkhe gas cylinder rok tongo gari o. Ni gari rok kunu spot wngliya na, mane gari simi twlang thangkha? Ari to shoot wngya bolte kuno kotor nukya, o thango ang Radhanagaro bwthagwi aro wngkha cha kisa nangnani hinwi. Cha nang tongphuru gari ayang Bisramganj side ni chalogwi, mane a gari no use khai tongo ta borok totally. Chalok tongo. Ang riphirkha, riphirmani ang o gari kotor bai wngwi swlabliya, abo to gari chikon bole nijini manwi no horn khwna khe sini sai man thang bole mo ani gari hinwi. Sai sini ongkolok tei horn di hai tong. Daily nai nai ba ani gari no ta. Koi jona gari kalaijak, wak nanglaiya koni. Lai khna ta, ang bai no berai lai na, koi na sa. Borok no call khaikha, gari kwlang thangdi, nong ni bagwi kaham wngano. Nini jaga ni jaga aro khorang, kok hamya wnglai, mukhang song khorang song wnglai tongma na. Borok ko, Lebuthora phaidi, bagan lai phaidi, hinwi de thangkha, tamoni Kamalghat, Mohanpur thana porjonto thangkha, a din no side thana o ang complain kisa ri ani gari ni bagwi ta. Hwnkhe nailaiya kho police rok khai gari je gari wngkha. Gari khe to tabuk kisa khwnaman thana o no sopaikha hinwi khwna o, joma ma riphaikha bo police bai phone rok khaijak khwna khe. Borok teisa police o sai kwlang thang pho mwtwi mwtwi mwtwi. Bwrwi no twi bono kharo. O bwrwi bai manjagwi se bujago. Bwrwi bai kunu manjaya mwnai. Aro bwrwi bai kunu bwrwi communication se kwrwi ya. Oh, mane kok swijak. Bono habwi tong rwkha, ani ang khaikha aswk se. Aro borok simi ya bwle tei bong para borok bai ano kok swngnai rok dui jona. Amorok bo tongo gate o hwnkhe tei masa sabo. Khe twelve le totally khe mangna adino bong para o. Oh. Chini borok ba tam sanai, borok si, borok siya. Saka naidi, no, obo hai. Ta wansukdi, abo hai kheno. Chaya, tei kok kwrwi, hwsuk satuk atwi phai tongo, thang tongo, aboni kok ya. Bujungno nai. Lama phainai no, gari tongo, je aphano phainai, thangnai, kebo permission nahai se thana bo kolo kok ya. Tamo nwng bai contact khaina mani. Omo o Madhumita song media o riwi sai tongkha je bwrwi kharwi twlang thangkha hai khe a bwrwi. Bongni ayang no tongnai, abo buma khama thwkha ang gai sai mana no. Oh. Oro tangwi bibi rok phai nai khe bai. Oro sabo sabo adino. Oh. Logi se phai, logi se phai. Twibo thwikha twibo bujakma ba aswk bujakma nung. Ani tongthoknai ble. Khe 25 jona, 30 jona ek loge thanglai o, gari twilai. Borokni kok samani first o hwnkhe der khar thangkha ani saka. Oro wansukmani bo belai wngkha khe wansuk amo. Saimanya bong nogo agi walaijak de tong, tam de tong, kunu nung de tong. Borok kaijakma bo balo, balo ya kho, balo ma khe. 3 mas wngkha sajak. Atwi no. Kaijak phuru invitation manjak na, hai phano thangya. Ba din toi sono ri. Yang Hejamara, Murabari o to na, nwng phano kai. Ani khe aro Murabari ta. Hwnkhe da ko dara, nwng je samani iko jotono proof phaikha, nwng tabuk nini o photo shoot rok tongwi kisa rihordi. Photo tabuk riwi photo no le rina mwnai. Nwng je nini o medical rokni je nwng bujakma rok bo mano oro phunukma khe jata. Mankhe to chao mwnai, hai phano case rok nukjak khe wngkha hwnkhe ani bo kaisa musulman tongo, emne se lachimani ang tamo hai khe tongse, oni news o nugwi ano no emne kwrwngna naikha miyani simi kwrwng maliya nwng bai tini kok ma saka nwng a video rokno rina swkang thwngwi wansugwi rikha hwnkhe chakhamu ta mwnai belai chakhamu. Chwngba bui sakhe jai rio dara omo tabuk video o delete khainani khai chini no. Borok hai, borok khe totally sai khe borok khe, borok hai bakpar borok khe do, chwla masa bai tongya borok. Bo jona chwla nahakha, abo chini thani proof tongo. Aborok no ang bini life, personal life ni matter no sana thangya. Ang swngkha, ulo problem rok kunu wnglang mungsa wnglang bla hinwi, hwnkhe he song khe dangkhe ang bo permission naisio swkang no borokni je khai Problem wnglakya, borok to, borokni phaidani ba, obo nono kokla khamu do, ang je dino thana o, mane, khairi complain khairi yo. O dino no nono wngkha rikha, aswk dini khe borok kunu khaiya. Je sal kolokma din kolokma tongma phone khaiya do borok. Bui togwi toro hai rikha. Jate khe bui thwikha hinkhe kwlang thangmani ano borok. Aro thwibo a bwrwi no thwikha a bwrwi song manjaknai atwi kha. Thwikha se kwlangmani bong plan. Hinkhe ang chwla rok phunugwi hinkhe ang thapra thapra ri twi kha. Ang chwla kaisa ek side ani nangmani document manwi rok tongo. Jotono smart card mangno ani khe. PAN card, Aadhaar card, jotono ta. Bono simi ang wngkha khai abono twlangliya bo. Abono khe ang tola phano kunu mote ang aswkno tola o khe berai ri rikha. Tei tola o gari chabi rok tamo rok abo khe tikhlai manliya. Plus tei kumo phone bo twlangkhe twlang thango ta borok. Oh. Dagai thai se, dagai thai, sikok dagai thai se borok. Bwskang manwi mano jotono twlango. Abo wngkha ani gari rok twlang thangno, khoroksa borokni gari no nwng twlang thangnani, twlangwi use khai tongmani aswk lachiya, ang saka to tong mwnai. Chalok thanai na ang, bumung, mane bini bumung no kisa thana o mention khaikha ta. Kuno case to khaiya. Mention khaikha, abo buiya. Bini mano ang bai no khlai, bai no ang relation kaham tongmani. Borok ayang, borok bai khe relative tongo ta borok. Ang phone khaikha, naidi, no je mo musu musu khe ramwi sai tong. O, bini dara soni oro waisa khwlaio borok thanglai phuru, aphuru simi kharwi thangkha hinwi borok preaching khailaimani, ba prochar khailai. 3 din, 4 din wngkha saka ano. Aswk din. 3 din, 4 din bolte mwnai nwng borok se ho ho dom dom tongwi se latha bai botha bai chakhu bai rod bai khe thango khe bo borok kuriya tongno ba. Oh. Tamo nijini life no wngkha kheti khainani ma uansuknai ble. Nono daily atwi khe ugro khe khaijak nwng. Tiki tongno sagari. Nok buphai rijago, bera swkak rijago, hwnkhe ta nwng bwtwi khe saimano ang ayango ani parani borok se aro already tin char jona kaijak thangjak tong. Kwbangma se bujak tong bai abo hai khe khoroksa borok, mama no kwlaio. Bo oro company o ang bo khai tongo Agartala o. Majra ang malaio bo bai. Khainai hwnkhe ang bo kwlai borokno case teibo kwrak kheno majra ri mano ang. Actually khe to ang jotono wngkha khaijak mangno. Bucket bai wngkha khaiwi. Bono case no wngkha. Khai wngkha type khai jotono ready khai toni jano. Je dino wngkha sini a dino ready nai. Srai khe tonglai na khe, srai srai tongna no thang incident tong thaka ani je khak dukhu mamani khorsa ang naijak mani ani per day ang to twi kam khai bwla. Aboni kam je rang khorsa wngmani abo borok rina gosi khe ba ang case khaiya, rina gosi ya hwnkhe to ang ma khainai bwle. To kaisa station o ma thangnai bwle je. Twi kharka, twi kharmani bo borok ma phunuknai. Bwrwino twi bwrwi bo. Side ni borok no hai tongo, ani side ni borok phainai, bong side ni borok phainai, bwrwi side ni borok phainai, bwta hai te joto ma phainai, para borok ma phainai, je bunai tongnai joto ma phainai. Salai ta dara pal khe jotono malai lokhi nong mote problem torwi thanai, tang nwng bo saka, tang nini samani pore borok bo sar bwnai o tiya hinwi. Gotike ma omo logwi tongsinai kahini, ating tongsinai story. Mane social media ro ang wngkha wngna muchungya bwnai do, tobo tokmaliya, nini description number no ang call khaikha. Tang nwng sakai nini kok bo khwnai borok tei Social media o habwi salai tongwi kunu din solution phaiya do mwnai. Face to face malai kaham hamya sukurugwi salai khe se aboni solution ongkhornai. Tao, omno, orgin salai khe chata, nini personal kok rokno. Boma param borok koyekjon ano phone khaio, baksa twi mwtwi situ nwng mana ha sini, a bwrwino tam mang sini. Jak abo to ang kunu kok bo phirok liya. Abo kok to paikha mane abo lok sinai no. Bono thumnai bo kwrwi, khaiwi tongnai bo kwrwi. Nge tak malai, malai nyar khai, malai nyar khai kok le kho, mane jotono tin jona khai mano ye kok rok salai ta. Je problem. Phungo o buta bai, o dara bai kisa kok ma saka ang. Bai tamo no tong kho. Kok ma saka ang khe naidi kisa salaiya kwnwi. Treng lai mankhe tao obo. Joto family tong, joto ni family tong lana. Pal khe malai salai khe bwsa ta jotono. Borokni omo salaina moto ya, mwnai. Salaina moto khe, solution wngna moto hwnkhe salai khe, salai se mano. Bo asa twi ya. Kaisa India rok film nukma hai se bo omo. Omo hai hwnkhe police nang sinai. Sara abo salai se manya. Bo bai salaina hwnkhe police phan se borok. Ang tabuk kaisa kok sawano mwnai. O Subul Singh area ba o area o ang bo tongwi, ang phano 10-15 bosor kasa kasi tong hai jang. Hai mano oro par year no ang phano ek theke dui bar gothona ang. Kwbang news ro nukna. Je kuno borok no kasui puna wngthung, tamo wngthung, kwbangma no abo hai eko a hachwk rok kasui abo to aron borok joto borok aron borok hinwi samani kok ya abo. Aron borok bo ta khna kha hwnkhe chajak ya rok phano wng mano. Ani problem mang sing tongo aro. Oh. Tabuk hwnkhe bini toi Sormila hinma kwrwi de. Abo bai tono si sini lai khaimaya. Siniya. Omo je bini bai siyam contact khaima. Aswk. A Sormila hinma khe ano phone khai khai sao mwtwi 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 hwnkhe bongni aro no waisa waisi bo thango thangya wngya. Hai hai khe ang khe ba, twi khe tongo khe ba, ang ba nwng bai se tong bwle hin sai man bwle ang, tari ko, bising twi phano sajak twi kha, nwng bai se tong bwle hin sai man bwle ang. Mane khe thang thangwi haino wngwi tong ta, dol hisabai. Dol hisabwi tongo bolte, borok prai no phaikha khe, waisa Agartala ro phaikha, phaiwi malai akhoni. Aro chuwak rok nungwi akhoni thangkha borok. Chuwak tongno aro borok chuwak hwnkhe ekdom konjus se. Chuwak ni bagwi hwnkhe konjus. Saphano aro borokno thangya tongmani din nugo. Thanglaiyano tam bwrwi tamo cherai tamo okra abini tei rest guri lailiya, phungainai, jalainai, phailainai, ei, nigila kaisa. Tabuk ani kok hwnkhe obo se mwnai nwng direct Madhumita ni number ani thani to tong hai kheno, tong mano hai rwma tongo agi waisa phuru camera ni hoite boni aswk jora gari gari twlangphuru ang number naharmani send khaijak khaijak. Boboni amo o bwrwi o chwlani bini bai ni. O chwlani bini bai ni ang bo bai kok nai hin tongo. Siya no siya bai adre. Bini family no bo nije nije sak sak nosto khai tongma kwlai ya de abo. Oh. Sak sak nosto khai tongma le bong family no. Keba o bwrwi no borok isa khai no wngko khai tongma kwlai ya de ba. Kaisa mas balai ya 3 mas iko. Abo to borok nahalai thanglai tonglai ma to balukha 3-4 bosor wngkhana. Omo ta. Nwng boro tong ba mwnai? Koita ono tong, yang ta ono tong? Ani para bo khoyano dara ang eko Kolimpur ni ta. Oh, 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 oh. Kolimpur. Ayang Kolimpur o bo thangwa. Boro thangya po jaya bo. Amo khairi bla. Do ako hwnkhe nini kok bo khwnakha jotono tabuk clear wngbai soni teisa. Bo fake se mwnai, aswk dini hwnkhe ba ang hospital o tong tongma a bwrwi ki, bwrwi twi se khar se thang khe ang khe hospital o se sap tong tongla o. Tor aswk twi kisa nini naijakmani. Medical report rok borok ni aswk borok borok hai kala ani oro. Scan khaio, X-ray khaio, tam khaio, abo to seng seng raya bole. Angkor hospital o narwk nai ang sano refer khai rohor ga GB. Uansuknai, bwswk serious wngkha na. Tak kondo hospital o kuta. Bo chana mairum tongwi se nwng bai phano kok khe sai tong mano hinmano. Ano totally thwi kai se khibi kak mani, khiklai. Nge nam doctor tela nai sa tela thang amo. Tole sabo tukha ang bo phaimaya, khoroksa ang kisa sichawi phone khaikha ani mama no, gari tong bwlai bini bo. Phone khaikha ang khai bono phone khaikhai, ri haikha borok aro pal tonglai bok side rohor rikha phaimaya. Yango dara songrokno mama songrokno phone khaikha, hwnkhe borok receive khaijak GB jora. Hai da. Ambulance bai rohorjak kha jora. Tamo bo jora khe to ayang ni gari bai tubui phaijak kha. Hai da. Borok bo aphuru akhunwi chawi thangjak ba jotono phan khai tongbai kha ta. A phan no tagai use khaina nang borok sai se maya. Tei bukha ba bongni rokto wngkha na, sadin wngkha na bongni. Rok hinma kha ba. Bo kaisa solution o thana hwnkhe ba thangya hwnkhe to borok bo nai tongo khe ang bo. Tei ma khainai. Oh. Kok rok salai nai lai ta kok khai hwnkhe yang bo yang je oh. Yang kunu yang bo aro kuno. A bwrwi bai tongwi manjak tongwi kha, na a bwrwi bai tonglai chalai manjak tongwi kha, phuruk phunuk to borok bo. Borok no bar bar sakha, ang motwi motwi se tong di phaima khe, oi ko ang no borok 500 teka rang ri ho. Aswk samani pore bo borok bujina naiya. Belai uanama songsa kok ya ba, bo amo, ora se, o chwla se sai kwlang jak, je kuno borok hai phano, abo de kasui narwk de hinwi sapok khe. A bising tei aswk wngkha wnglai tongma to ang bo sai manya bwle. Oh. Hingke baksa baksa ano thwngo, nwng khe tai hwnwi ayango thang. Are, ayango to. Ani jat, ani close agini simi khe tongjak borok sa. A jaga se kaijagwi already aro se nukhung hukhung khai, aro se tong tongkha. A bong para kisa lai thangna nango ta abo khai. Khe aro ba chwng jora jora thabo thango, ma malai hwnkhe a din khai phaikha abono bo, a borokno bo phone se romliya naha di. Dara. Bo wngkha kwrwi, battery kwrwi hinwi. Oro maya bwle bong aro aswk. Sai ga khe to bong, bong tama borok khai tongo, ani tama khai tongo, abo hai khe tongo mo. Bwskang bwskang srai srai salai paikha hwnkhe to, sai ya diba? Aro kok eklai dunia pinlai tongna ba. Salaina no sabla, o kok khai, mane khai, o tabuk o chwlani bini bibi khaita no sahor ma. Borok salainai jat ya, mwnai borok salainai hinwi saphano salainai jat ya borok. Thana se thangwi, ugro khai se, thana se thang bwrwi bai chwla bai thang se ugro kwlang rwi thai se, aro thana ni hoi te ano aro phano hai ja aphuru. Nono phaiyan. Tam behiya tare behiya tam ro, ei, bwswk phone twi hino ka. Borok khe sao no naising tong lai khe hinwi sata. Ang tabuk bwrwi bai chwla khe to kok salainani thik no hwnkhe nwng se phaiya tiro. O tin sata. Phaiya ni kok ya bwle ang to hospital o se already injure wngwi se kwlaijak hwnkhe hospital o se wng tong kho hwnkhe ang bwtwi khe phaina ba. Ang bo to ani sorir o ragwi akoni ang phaina nangnai bwle. Haino aro thwi lala liling kheno aboni kwsa gwnang kheno kok bo saimaya lam bo saimaya kheno aro no bok bai je swngjak abono wngna tongnai aswk ya. Ang bo to ani chama ani chamung ma ang sana nangnai bwle. Tamo khe aro thangwi pun khoka na musuk khoka. Bongni nogo habwi teboni bihik bwsano tangsai kai hai kha. Puro bwrwi hodi nwng mane tak jephuru oro thangwi to kok salaina nangmani bwla. Abono sao mwnai, ang buini bihik bwsano thang romphre sophre khai tong khe bui phano hodi mo tangwi ani bihikno romphre tongphai kai hinwi. Bwle. Kono mokol bai thang, kono bo nukya, aro thang borok tiya ongkhorwi rwi kha nwng biyang ni khai, borok, borok ni twi, borok ni hoite twi hai, lama ni hoite malai twi hai. Ari bo wngkhe ki borok, borok no bok khai, borok no lead rimani atwi kok tong ba, ba help khaimani atwi kok tong ba mwnai. Acha nwng bo Tamo kwlainai, ang bo kwlainai. Borok mungsa, ang gari tongo hinphano ang bo kwlaiya kwrwi mwnai. Ba ang adin kokno sao na, ang adin bujakha tobokha. Gari bai da hospital phai mamba. Gari ba already borok twlang thangkha. Ang sa gari no use khailai berailai Bisramganj o. Gari no sara Tripura ni borok sino haji. Ang samung khairwi ba oro thango, oro thango sino. Bui nugwi phone khai sai tongbaio. Nini gari oro boro sa. E dada no tei waisa sa khe gan ri lai thanglai gari horn rima khna kha hwnkhe nang. Ismo ani gari horn hai naha naiba sai khe ani gari na. Bwthari bwthari phone khai suka je gari chaloknai. Bo bwthai ya. Tamo bong param borong chalok ta. Bong param borong na jing je chalok tonai a borong chalok. Are o rang bo 16,000 cash tongo, ang bank ni se tisai tlang thango adini. Bo tei labour rokno bo rang kisa misa rina nango. O aini school o bo rang kisa ri kabuna nango hinwi thangma ta. To rang riya. Borokno yaphar kabunai hin tongma ta. Hwnkhe takhai rang khai thana o sogwi liya, gari simi soi kha ta. Miya tam tam sogwi kha ano thana ni, miya thana ni hoite phone khaijak no horo. Thangwi malai kho ta. Mano maya ta abo saimaya kho. Dogo, hwnkhe je tabuk nwng samani omo diary wano. Kisa ang kok khaidi manai, uansuk bagwi kok kok khaidi. Tamni bagwi hwnkhe bo aikung bo tongo, tangwi chana twi chana bondok baiya tongo, nini bo tongo, joto nini ta. Nukha tei ko ano phone non stop phone khaio, hopung sapung je nuknai rok phone khaio, lachi le manai. Wngnai ta. Asa bahai bank ai thunai bo thung tongo. Swkal no buphuru nai hai kha, hini atwi bank ai nai bank ai tongo. Comment section o ang naio. Riwano tawai. Sai sa, sai sa abo. Kok khai do a bwrwi no. Bongni niji nokni borok no se borok atwi khe phiyok ya khai. Sajagwi ri tongmano khe buini bagwi bwswk tam khai mano uansuknai nang. Personal khe kabwi kok sao a bwrwi 420 bwrwi samo 420. Asa ma bwswk naha kha, tang uansa tam toksa drugs nahanai suti yornai bwrwi se bwle amba bini chehra nai nai mano. Bini photo nai nai nino. Tam chwng saimaya de ba. Tini malai tini nukma de borok no cherai phangsini simi nukma hai. Kok ba sai mano. Khai se koi jona naha kha. Hisab se wngkha kwrwi. Abar kaham kaham sajak kok sai tong. Bwsai hwnkhe tini channel nukmani chuwak nwng tei yaphu borok kaham phu hai phu. Tei borok kaham no wngkha na ang bo borok hamya hinya. Kaham khe uansukwi bagwi to nwng swngrak jani bini bwsano bo kok swngrak ta, tamo wnglai ba bwtwi ba, ha? Nwng bai to bosor hisa tong tongo nok. Saske se tonglai se kaijak lai se ta nukhung khusa khe tongna jora se bwle. Swngwi akhonwi se nwng buini kok bai to oro kha barina kok ya bwle. Kok lam swngya se nwng budum badam buwi. Tei bukruk sukruk khaiwi atura bai no rwkha. Abo bo sana se moto ya. Alo pura. Atura bai rwma bokhorok lephu lephu wng thangbai khe lephu khati oi. Khwnai mankha na norok je la jora video nai tongnai rok chwlani bwkhaktwi ba je khari tlango hwn sajaknani bwkhaktwi bo kok ongkhorkha ba ang bai contact khlai kok salaikha. Norok taksuk phunuk buji maya kho ba je adang madak mo hai khe video nai tongkha norok please ani description box o link rijak oro no hoite norok line khe nai phaikha khe bujinai oro thangwi nailaidi ta pokdi. Aswkno kok tei norok bo comment khai sanani ta pokdi.